Ukpọmọ Osa ne ọ vbe olua, ukpọmọ Ọba ni ka ya fẹ, te uwa ya fẹ, vbe egbe vbe te uwa ya. Avbe egbe vbe gbe ọbokhian ne uwa ya fẹ. Emwi ne a khian ta, ne a khian guan kan, ọ ye kpẹn, ẹ ne ọ vbe ọghe ikhian wa lala agbọn. Ọna ma vbe kue te vbe khẹke na vbe do gha gba agban mwẹ yi, na do gha tie eni iwanrẹn ba. Ọ ma sẹ vberriọ. Rhunmwuda emwi ikpẹn na khin, emwi ne ọ wa lu viẹn wọ, wa dia, ẹ wa na khin. Sokpan ma rẹn emwa ni ho ne iran biẹ yo biẹ rre. Ọ ma te khẹke na do na miẹn wẹẹ, egbe mwẹ yan na do gha si uwa hia koko do gha ta, do gha guan kan. Sokpan, ekhaẹmwẹ ne wa ru wẹ ẹre, ediọn nene ọkaogha, ọre emwamwa ne ọ gha rre otọ vbe ediọn, ọre emwamwa na ka mwẹ, wẹ ne a gu iran guan wẹ ghe emwi ne ọ khian vbe Ẹdo, rhunmwuda mẹ ma he miẹn egbe ọre ẹdẹ, mẹ ma he miẹn egbe ọre ẹdẹ. Ọ ghe ẹghẹ ne a ye na na, ọ ye na miẹn wẹ ẹdẹgbe ẹdẹgbe ya miẹn emwi ne a ma he miẹn ẹdẹ vbe Ẹdo, sokpan Osa ne ọ vbe do gha gie emwa dan rhie Ẹdo ye ọmwa obọ. Ọba ni ka ne ọ yan Ẹdo, ya rhie Ẹdo ye ọmwa obọ. Emwi kpọnmwẹ Ẹdo ya fẹ, avbe ọka ighele ya fẹ. Wa vbe ladian mwa, wa gu mwẹ vbe tama iran ni rre oke gbudu wa, a ye otuẹ ne iran hia. A gie uhunmwu gie iran vbene iran vbe ya yin, iran vbe da ẹho, vbene a ya gu iran guan. A wẹ ne iran, wẹ ne emwi ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ vbe Ẹdo, eya ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ẹdo ya vbe ghọghọ. Ke ne Ọba ni ka ya gbe akpa mu mẹ na ya gba ọghe Ẹdo. Ẹdo ya wẹ iran ghọghọ, wẹ ehia na do ye khuẹrhẹkhuẹrhẹ. A i rriọ? Ke ivbi Ẹdo ni rre Ẹdo, ke ivbi Ẹdo ni rre isi, ke ne vbe ivbi Ẹdo azekazedu, ivbi azekazedu ya, ne a vbe miẹn, vbe lọgha khian, vbe nana khian, ne a miẹn vbe hia. Ekpọnmwẹ, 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 ekpọnmwẹ hia ye. Wa ya rẹn, ekpọnmwẹ iran hia ye. Wẹ Ẹdo ya furre. Wa vbe rẹn ne ọ khian vbe te, ne iran khian vbe te unu ukpo. Ọna wẹ iran do giẹn ọna wa, nọkpa wẹ iran do giẹn ọna wa, ne iran gha tie Ẹdo 2020. Wa rẹn ne I guan kan na, Ẹdo 2020. Avbe politicians na rre, hẹ yo hẹ rre, hẹ yo hẹ rre, hẹ yo hẹ rre. A na vbe a na erhunmwu wẹ ne I ya furre, Osa ni ka na vbe họn erhunmwu ima, erhunmwu Ẹdo hia. Ọ i sẹ ẹghẹ ne iran te wẹ iran ya mu erhẹn ye ẹvbo, erhẹn ma ghi ba, iran na furre. Kpọnmwẹ Osa ne ọ vbe do ayọ nian, kpọnmwẹ Ọba ni ka ọyọ. Sokpan, a i vbe ye nana, a vbe la ọkpọ vbe, ọ vbe ya wa vbe ye. Ọ furre, ọ furre, ma miẹn vbe Ẹdo na. Otọ na ghi mwẹ ọgha ẹmwẹ ima hiehie. Alaghodaro, ẹ ma miẹn vbe Ẹdo na. Alaghodaro ne a miẹn vbe Ẹdo na, a vbe a miẹn vbe Nigeria ya fẹ. A na erhunmwu vbe owa, na erhunmwu ne iran ni vbe rre hia. Ọ keghi ka obọ da mwẹ, wẹ ne ọ ma sẹ na do atiko ya na yi, a i do atiko ya na yi. Ka obọ da mwẹ. Emwi ne a guan kan na, ọna ne ọ bun ne ebo do doviọ, ẹghẹ ne ọ kpẹre, wa ya rẹn kpa ẹre. Vbe 1897, ẹ ọ si, ẹ hia suẹn a sunu. Iran i do viọ nian, iran ma rẹn wẹ ne iran do viọ, ne iran do gha tie artwork. Iran wa artwork vberriọ, na do ya ye ẹguae ye mose mose. Ẹguae kpọlọsọ na ẹghẹ ni, ke Government House, ke prison, ke Ring Road, uwu ẹguae na hia wa khin. Ẹ hia wa khin, ke Cultural Center, ke hia, uwu ẹguae hia wa khin. Ne ọ ma rẹn ne ọ rẹn nian, ebe rrọọ vba ni, ne iran, ne dado ya ẹtin tie ne iran na miẹn ọẹn. Sokpan a i kpọnmwẹ Osanobua, ẹguae i deziẹn ye rrọọ. A ye ru emwikemwi ne a ya tẹn uyi ẹguae mu khian, uyi Ẹdo khian mu khian, a ya tẹn mu khian. Ẹ ni wan na, ẹ ni wan hia ye evba, iran vbe rre evba ni ba, ke ivbi ọba ke hia. Osanobua, akpama ọkọdudu, ne ọ lahọ, ne a rhie ẹwaẹn ba mwa ẹwaẹn, ne a rhie ẹwaẹn ba mwa ẹwaẹn, ne a ya mu uyi Ẹdo khian, ne a ya dọlọ Ẹdo yi. Osanobua, akpama ọkọdudu, ọba ni ka ya fẹ, emwa dan ni ghi rre uwu ẹbu ima, iran na zọlọ iran hin uwu ẹbu ima rre. Emwa ni ho ni rhie atọ na ye ọmwa ye Ẹdo obọ, ọre ẹkẹ ni ka ru. Erhunmwu bun na na, a na miẹn ote na hia nẹ, ya vbe gberra nẹ, ọ vbe si yo nẹ, emwi uhunmwu gha miẹn vbe agbọn, ọ vbe si yo nẹ, a gha vbe egbe tie iko vbe yan na, ọ gha iko ọghe ọyẹnmwẹ. Oghọghọ, wa i gbe, wa i re, wa i da. Viọ ye ihiẹn khuakhua, ihiẹn obọ khuakhua, ihiẹn owẹ. Vbene I tae na, erriọ khian ye. Avbe eni wan ya fẹ, avbe igie ohẹn ya fẹ, iran vbe da dọghe ẹmwẹ ne iran ya na erhunmwu vbe eke ne iran, vbe eke ne ọ gua iran yi. Ọ gha na erhunmwu ne ọ khẹke, vbene uwa vbe wẹ ne ọ ghi ọba sunu, te iran sunu wu. Ẹre uwa na ẹn. Wa vbe a na erhunmwu ne ọ vbe ọse ọba. A ta deba, a i ghe wẹ emwa eso gie uhunmwu rre. Iran gie uhunmwu ke dade hia, ke ẹvbo ebo a dee wẹ, a ma vbene, wẹ iran na, a vbene iran vbe ya vbe hẹn mwẹ hẹ, wẹ a khian tie iko eni wan eso, na a khian gu iran guan. Iran na wẹ ne a la iran ho ne iran rre emwa, iran ho ni, rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ rre otọ, rhunmwuda ẹmwẹ ne iran tie artifact ne ọ rre otọ. A na wẹ, o, ma i wa ẹtin iran rre emwa, rhunmwuda avbe kankan gban ni rre ugha, ni rre ẹghẹ aro ne ọ re, eni mẹ i tie na, na koko ba zero nẹ. Iran da dọghẹ na rinmwian, iran na hia ni tue ne ka suẹn eban, ne ima rẹn rrọọ, wa rẹn iran hia. Ni bun vbọ, iran wẹ emwi ne ọ khian otọ, iran ma miẹn igbo ẹdẹ, iran wẹ ne a la na gie iran, na gie iran rre emwa. A na wẹ ọ ma, mẹ i ghe ọkpa họẹn, nọkpa họẹn, nọkpa họẹn, nọkpa họẹn nẹ, nọkpa họẹn nẹ, nọkpa họẹn nẹ. Ọ vuọn ya nẹ, wa rẹn wẹ ghe social media a ghi ye na. Ọna ọnẹ, ọna ọnẹ, ọna ọnẹ. High Chief Dokpesi họn, John Momoh họn vbe ẹvbo ebo, ẹvbo ebo ọni ke wa phone wa dee. Ẹ na wọ ma, ẹ na wọ ma, iran ẹtin a, vbene ọ ye na, iran ẹtin a dee. Vbene ọ vbe ye na, ẹ gia na do iko ọghe owa na ka ho na do ọnii ọkpa. Te a gha tie emwa, tie ivbi ọba, tie igie ohẹn, tie enigie, tie avbe ọka eghele. Avbe ọka eghele na, wa ya rẹn avbe ọka eghele, ẹ do ya ye okuo. So, a ya gbe iran re, wa ya gbe iran wẹ ibiẹ, ọvbokhan ibiẹka iran khin, ma rẹn ni, wa ya rẹn emwa ne iran khin. Wa nene iwan na ni silẹ iwinna ọfua ye egbe na vbene I ya, ẹdẹ ya gbẹn, wa ma yo, tobọ wa ye okuo. Avbe ọka eghele, ọ ye okuo. A khian vbe ru emwi vbe ẹguae, nọ, iye nọ ka bọ ye nọ vbe dọmwa vbe orhiọn vbene iran, a vbe tie, a tie agbọn hia. A na vbe tie avbe ọka eghele ni rre ikinkin Ẹdo na, ne iran vbe a rre emwa. Ne iran vbe da dọghe vbe ẹtin vbe mudia vbe uwọ. A na do a họn artifacts ne iran wẹ iran viọ ẹre, avbe ọna ni hia, ọ ghi emwi ta emwi rre uwẹ, ọ ghi ta emwi rre uwẹ, ọ ghi ta emwi rre uwẹ. Ne a ya dọlọ ehia ye ne ọ ye mose mose rre uwẹ. Ne a ya gie uhunmwu rre uwẹ. Iyokhian, iyokhian ne ọba ne iyokhian ne Ẹdo, iran rre uwẹ. Ebo rre, iran ma lughan ne ọ rrọọ. Ọkpa iran wa ya ghe ya. Kobe ne wa vbe miẹn wẹ kobe ne iran ya viọ a rrie odọ ni vbene iran, okuo ma vbe fo vbe ẹvbo iran vbe odọ. Okuo ma fo vbe odọ, egbe ma họ khian. Iran ma rẹn kene emwi ke dee, iran ma rẹn vbene Ẹdo ye ẹre, a wẹ emwi ne iran viọ ẹre ọ bun gbe, ọ bun gbe. A na do suẹn a gualọ vbene a ya viọ eso werriegbe hẹ. A na wẹ, a ma khama iran wẹ ne iran viọ ehia wa rre. A vbe ho ne iran si eso a ye odọ. Vbene ẹghẹ i kha na, rhunmwuda ọnii, rhunmwuda emwi ne iran viọ a rrie odọ, ẹ i re emwa ni bun na wa do wa vbe Ẹdo. Wẹ a, Ẹdo, ẹvbo wa rrọọ vbe yan na ni, ne iran tie Africa. Emwa wa rhan osẹ vbe yan na ne iran tie Dark Continent, ne ibo tie Dark Continent, wẹ Dark Continent, Ẹdo ma Dark Continent. Sokpan ma wẹ ẹghẹ na na ghi miẹn ukpa vbe street o. Ọ na ye ne ọ do a dark na. Iran vbe ho nẹ ne iwan eguọmwa ne erhunmwu na rrie ọba. A vbe a na erhunmwu ne egbe, a vbe a na erhunmwu ne ọ ka rrie ọba. Ne Osa vbene I ka vbe a rhie ẹwaẹn nẹ, I na ya danmwehọ eni iwan vbe a gu ẹre guan. De emwa rrọọ, ne iran muẹn rria vbe odaro emwa ni kẹre wẹ ne iran zubọ aro rua. A vbe na erhunmwu nẹ wẹ, ne gba ẹre ne iran ni. Ọkarriọba ke ọkarriọba ne ọ rhirhi rre, da dọghe ẹmwẹ vbene ọ ye, iran vbe ma sẹ egbe. Ne a ye na na, vbene imẹ ghẹ ro ne iwan erhunmwu gẹdẹgbẹ, ọ khọe wẹ a kakabọ a na nẹ. Wa ma ghẹ vberriọ, a kakabọ na erhunmwu na ne ọkarriọba, vbe iran ni rhie ibude nẹ, ne iran tie advisers, iran ni rhie ibude nẹ, ne iran tie advisers, a wa na erhunmwu ne iran hia, ne iran dọlọ emwi ru, ne iran dọlọ ru emwi, ne iran rhie ibude nẹ ne iwan rhie ne iran, ne iran ghe otọ zẹ owẹ yi. Ẹdo na ọkpẹ na ke a rre emwa. Ẹguae na ọkpẹ na ke a rre emwa. Ena kha na ne a guan kan na ni bu ovbi ọkpa. A i te inu ukpo ne ọ ke a rre Ẹdo. 1897 iran do viọ, iran do ru emwi ne iran ru. Sokpan ọkpẹ nẹ vbe otọ, ni bun ọkpẹ nẹ vbe otọ. Iguẹn emwa na dunmwẹ ne ọ bun. Iguẹn emwa ye rre evba. Otu iguẹn emwa rre evba. Inẹ igun rre evba. Ọnii vbe rre evba. Iguẹn emwa ye rre evba. Iran ye sa ẹmwẹ. Igbesamwa ye rre evba. Ehia ye rre evba. Enana ya fẹ, de eke ne iran ruẹ, vbe iran ruẹ na, iran ruẹ na, de emwa na sa ẹmwẹ na, vbe iran viọ yo, vbe iran i sa ẹre nẹ. Wa rẹn ọmwaikọmwa ne a i miẹn wẹẹ iguẹn ẹmwẹ, a gie uhunmwu gie iran wẹẹ emwi ne ọ sunu vbe yan na, yan na sọkpa ne iran sa ya ma, ne iran sẹ ya ma. Ẹ i guẹn ẹmwẹ vbe ruẹ. Ẹghẹ ne iran tie ebe ne a gbẹn, ẹ i rrọọ. Iguẹn ẹmwẹ ọ sẹ emwi na na ya ya ma. Usun ne iran viọ ọkpa ni, na ya zere, na sa ya ma, emwi ne ọ sunu, ẹghẹ, dadi emwi ne ọ sunu. Iran viọ ọkpa. Na, a i do miẹn nian wẹẹ, ọ ye vbene orhiọn iran do gha kpokpo iran nian kherhe kherhe wẹẹ, emwi oyi, ẹ iran do do. Orhiọn iran rhiọn nian wẹẹ ne iran viọ werriegbe. Sokpan, ẹ i re banbanna, ẹ i re banbanna ke rinmwian iran, ẹ i re banbanna ke gu iran guan. Ọ kpẹre. Esogban na vbe ye mwẹ, ọ na vbe ye mwẹ rre vbe igu iran guan ẹdẹrriọ. Wẹẹ, enana, ne ọ ye kpẹn, ne ọ ye, ne iran do gha gbe gbe, ne ọ do khian wa do ghe na, emwa tifasi na. Ẹghẹ na miẹn, wa ma miẹn egbe ẹdẹ. A na wa ka ru, iran ka mu rre nẹ, ọ ru bian. British gha nọ. Iran na mu rre. Wa hia rẹn na, ivbi ọba ya wa, 1938. A ke viọ ẹre werriegbe kherhe, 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 kherhe. Ne ọ ghi de ẹdẹ iran sẹ vbe ọmwa na wẹ na mu werriegbe rre, ọ ghi dia ni ye ẹse gie, iran wẹ ni, iran hu ẹmwẹ ni gbe. Sokpan, iran ma rẹn ta emwi ne ọ vbe rre uwu ẹre, egbe ma na ye ọ khian vbe odọ. Iran viọ ehia ye uwu evba tie evba. Ni rhia khin ne egbe iran, ọ bun uwu evba, iran ma rẹn. Ni rhia khin ne egbe iran. Iran ma rẹn. Eban nian, iran do gha rẹn kherhe kherhe vbe iran miẹn vbe egbe ma ọ khian. Iran na do gha tobọ iran zio, ekhi iran na gu iran zio. Wẹ, enana na, ọ sẹ ne a ya viọ werriegbe a rrie Ẹdo. Da khian i viọ a die eke ne ọ ke kpa, de eke ne a khian viọ a dee. I wẹ ẹghẹ ne ebo na do ikhọn viọ emwi na kpa. Erha ima ni bun vbe gha rrọọ, erha ima. Erha imẹ nọkhua, ọ gha vbe rre emwa vbe ẹghẹ nii. Iran ma rhie owa ima do viọ. A gha vbe viọ dee, I wẹ ne a vbe viọ kebe. Eke ne a na viọ ẹghẹ nii, iran vbe viọ rrie evba. Ẹre ta ẹdẹ, wa tọ kpẹẹ. A ghi mu ẹwu ivie ne ọ rre usun emwi ne iran do viọ gie ọmọ ne ọba Akẹnzua. A ma mu ye museum. Ẹ ta wa mu a die emwa. Wa tọ ọba kpẹẹ ọba. Akẹzua ni sunu rrọọ, ẹ gha mu gie, ẹguae mwa na muẹn nẹ, ọmọ na kpaegbe vbe ẹkete, ọ na zẹ ihuan so, ẹdẹrriọ Akẹzua sirra mwẹ ka ku. Obi igbe ni sa, obi igbe ni, obi igbe ni o. Emayo, sagemayo, sagemayo, emayo, sagemayo, sagemayo. Lare, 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 lare. Wẹ ne Esọgban ne ọ vbe egbe te evba ni ladian, egbe tokha ni. Ihuan ni na so ni, ọ wẹ erha ima suẹ, ọ na kpaegbe vbe ẹkete. Wẹ ne ọ vbe egbe suẹ. Wẹ ne ọ vbe egbe suẹ. Erha ima na tobọ ẹre kpaegbe vbe ẹkete, ẹ i rhie ota ima. Obi igbe ni o. Obi igbe ni o. Obi igbe ni o. Obi igbe ni o. Ọ ma tọ kpẹẹ. Iku na ku ẹdẹnẹrẹ na, a gha ye ku ẹsọ na, ẹdẹ ne iran viọ emwi na wẹ ne iran viọ a die ẹguae. Ẹguae na hia fẹẹrẹ khian vuọn, iku ne iran khian ku ẹdẹrriọ. Emwi na na hia fẹẹrẹ ne a guan kan na, I ma gu ọmwa gba mwẹ obọ vbe vbene I họẹn, ne emwa eso ni mẹ na họn vbe iye eso. Ọ sẹ na wẹ, erhunmwu a na nẹ ọkaarriọba. Mẹ ma wẹ ne a gu ẹkhọn ye emwi rhọkpa, ma wẹ ne a gbe, ma wẹ ne a muẹn. Sokpan Ọbanikaro ghe emwi hia fẹẹrẹ. Ọbanikaro ghi rẹn ne ọ gu Ẹdo dọlọ Ẹdo yi, ne ọ gu ẹguae dọlọ ẹguae yi. Erhunmwu, avbe eniwanrẹn a na nẹ ọkaarriọba. Deba ẹvbo iran eso ni rre uwu otu eso, ne ọ ma gba, ọ ma gba fo, ne I wẹ iran khian do a manage ne izebo ne iran zẹ, iran khian do a manage artifact ye ima obọ. A wẹ iran mu company gbọ, company, ibiẹka ni tuẹntuẹn ne a da biẹ nodẹ. Iran ma ke ne agbọn rrie, iran ma ke ne agbọn ke dee. Iran wẹ iran ya mu company kpa gbọ, wẹ iran ghi rẹn emwi sẹ wa, iran wẹ iran ghi rẹn emwi sẹ owa hia. Wa na fu ẹdẹ hia, iran ghi rẹn emwi sẹ owa hia fẹẹrẹ. Ghẹ emwi ne ebo viọ werriegbe dee, wa i khian gua dọlọ ẹre ne egbe uwa, wa i khian gua dọlọ ẹre ne ẹguae. Iran wa i khian gua dọlọ ẹre ne ẹguae, iran khian gua dọlọ ẹre ne ẹguae, ẹ ẹguae na o. Ena vbene uwa la, ne uwa deba mwẹ, ne a rinmwian ọkaarriọba, iran ni rhie, iran ni gu ẹzio, ni gu ẹzio ni ho ne iran ghe te iran zio ne ọ maa, vbene ọ ya gu ọba dọlọ Ẹdo yi hẹ, iran gu ẹzio eso ne ọ ma luo. Iran ni fi obagobo gbe ye udo khian, ne a na erhunmwu ne iran, katekate rre iran ni rre ọkaarriọba. Wa vbe miẹn egbe vberriọ hẹ, company na ya ru business, company, A khian ya dọlọ, a khian do a dọlọ. Ọna enikaro, ọ ghi enikaro. Ọ ghi enikaro. Ne ebo viọ ọkpa mwa na, a ma vbe rẹn eke ne iran vbe viọ ra dee. A te ọghe 1938 nẹ ban, ọ ma vbe kpẹ, iran na vbe tobọ iran viọ ọghe obọ iran vbe rre. Eso na tobọ iran wa khian a dee, iran na fly a dee, iran na tobọ iran ye obọ eva a die emwa, iran na do viọ ne ẹguae. Ya ho, I wẹ ne iwebo ne iran viọ ladian. Ma ma viọ, museum erọ na viọ yi. Sokpan a rẹn wẹ ne iran viọ dee na ọ bun, a na wẹ ne a be museum. A na wẹ ne iran be museum ye evba, ne a viọ yi. A vbe rẹn wẹ iran vbe gu ọmwa be museum ni nẹ, ghẹ ẹ i ma khian wa bọ tobọ ima. Sokpan ọghe ẹguae nọ, ọghe uwa hia nọ. Igue ẹwaẹn vbe iran vbe zẹ tota tota, iran wa, ne iran rhie iran dede vbe ẹghẹ ni, ne iran se, ne iran sa ya ma, emwi iran rre uwu evba ni na agbọn iran do gha ghe na na. Ẹ 50 years ago, ẹ 100 years ago, ẹ 200 years ago. Now, I na wẹ ọsẹghẹ ne a ya vbe viẹ ni ladian, ne avbe iran na na hia ni mu evba tie ẹmwẹ na. Avbe Madagua na ya mwẹ ke ni vbe gbẹn ne ebe vbe odukhunmwu odọ. Ne iran ya miẹn wẹ, a ka viọ ọnana, a ka viọ a dee, iran viọ a dee, iran ma viọ a rrie ọvbe, iran ma viọ a rrie vbe palọ ese, iran ma viọ a rrie ọghe esọgban, iran ma viọ a rrie ọghe ọmwa vbe, iran na viọ a rrie, rhunmwuda emwa na na, ẹguae na, ọghe Ẹdo hia. Ọghe Ẹdo hia. Ẹdo hia yan ẹguae na. Ẹdo hia, ke ni rre ne a ghi tie Nigeria na, ke ni rre isi ẹvbo. Ẹguae na mudia na. Ke levba sẹ evba, ẹghẹ na na vbe ye na, ka aze ka ze do vbe hia, ke ne vbe ivbi Ẹdo, ke hia, ke ivbi Igbo, ivbi Hausa, ke hia. Ẹguae na mudia ne hia fẹẹrẹ. Ẹguae na mudia ne hia fẹẹrẹ, a na ka tama wẹ, a sọghe Ẹdo, Ẹdo ọdiọn, Ẹdo a sọghe ọmwa. Wa i gie Ẹdo ye ẹkhẹ. Eni wa i hunwan. Na miẹn wẹ emwi erha ima, emwi enikaro ya fẹ, emwa eso do winna ya viọ, ya viọ ye ọvbehe. Avbe ọkaeghele ya fẹ, wa hia họn vba. Ẹ na wẹ, vbene I ta ẹse, na rinmwian ọkarriọba, vbe iran ni vbe rrie ibude nẹ, iran ni yọ, iran ni ya gu ẹe ziro, ne iran ziro ne ọ maa. A na erhunmwu ne iran ziro ne ọ maa. Wẹ, ọ ma fo na, ẹ ma ya fo na. Ebo wẹ nobody is perfect. So, ẹ ma ya fo na, baba na. Ya ho nẹ, na mu emwi, gba uwa ma sẹ ẹghẹ ni, foto ne uwẹ na ya mu rre vbo, ya mu rre nẹ. Ka mu foto ne ọ rrọọ ni rre nẹ. Ke ne a na mu a die ẹguae, ne ọ mu ẹlẹga, ne mu ẹdẹ iran na ya fẹ. Ebo ne ọ mu ẹre rre, ne ọ tobọ ẹre mu ẹre rre. Mu ẹsikẹ iran, mu ẹre ladian, mu ẹsikẹ camera vbe ya. A ta khian vba. Wẹ a wẹ narrative. Wa vbe mu avbe ivbi ọba, iran hia rẹn nẹ, iran ka miẹn. Enigie wa dẹghẹ, eni wan wa dẹghẹ ẹre. Ayanmwẹ ọnii ne ọ rre picture ban, na mu a die ẹguae, ẹ i wa na khin na. Mu ẹghẹ otọ sẹ, ne iran ghẹ ẹse. Wa da yi, wa da yi, wa da yi vberriọ. Wẹ ne ọ mu ẹghẹ otọ ne iran miẹn ke na. Mu ẹghẹ otọ kere, mu ẹghẹ otọ kere. Kere ne iran miẹn ke na. Vbene I sikẹ erha mwẹ ẹghẹ ni. Wa ya rẹn, wa ya ma rẹn. A na do gha ziro. Vbe a ya ye miẹn ne ọ bun werriegbe ke ẹvbo ebo rre, katikati ni ne iran wẹ iran viọ ye eke ne iran tie museum. A na do a gie mẹ. Erha mwẹ na do a gie mwẹ wẹ ambassador vbe khin na, ne Nigeria ya zin egbe ye ẹvbo ọvbehe. A ke na rrie na, okaro vbọ, ọ na gha Sweden. I na gba ọghe Sweden. I na vbe a gba ọghe Denmark. I na vbe a gba ọghe ẹvbo ne iran tie Norway. I na vbe a gba ọghe ẹvbo ne iran tie Finland. Ẹvbo enẹ ba ni ka ogie wẹ na ya gba ọghe, Osanobua na kpasẹ yọ. A na wẹ iran ise evba, ne iran vbe gu iran ni rre odọ guan, ne iran gu ọmwa vbe a gu ihu iran guan, wẹ avbe emwi eso ne ebo viọ kpa ẹghẹ ni, ni rre dade museum iran, kene iran viọ ẹre lẹ yi, kene iran viọ ẹre yi vbe odọ, ne iran vbe ẹtin vbe viọ oso gie ọmwa, a na kuke yọ. I na vbe tama erha mwẹ ẹghẹ ni wẹ, I na vbe gu ẹe zẹ ẹghẹ ni wẹ, I ra rrie eke ne a gie mwẹ na, ọ ka rrie ọba nọkhua gie ọmwa rẹn na, na mu akpe Nigeria yọ. Ne a wa mu ẹmwẹ ne a wa sa, na viọ eva, ẹkpẹn ne ọ ra, ne a wa viọ eva ne a wa sa. I mu ọkpa gie ọba ne ọ rre Sweden. I mu ọkpa gie ọba ne ọ rre Norway, King of Sweden, King of Norway. A na vbe mu ọvbehe vbe gie Queen of Denmark. Ọ i vbe ẹghẹ a na do wẹ ẹmwẹ, sokpan Finland, ọba rre evba, wẹ na gualọ, vbene a ho ni, a na do si yọ ni. Sokpan, a i vbe vbọ ni nẹ, mẹ i sẹ evba, a na vbe gu iran guan. A i vbe ke evba kpa, a na vbe egbe vbe ọkaọba vbe Nigeria, wa, iran wa, a hia ẹre eke ne a yo. Vbe ẹghẹ ne Abacha na rrọọ, ne ebo i gu Nigeria guan. Iran na mu Nigeria burro, wa rẹn. Iran mu Nigeria burro. Iran kue ne emwa la ẹvbo iran. Sokpan, iran na do gi ima rẹn, ne a ya dọlọ ẹmwẹ Nigeria yi. Ma rẹn ẹmwẹ Nigeria, vbene Nigeria kpọlọ sẹ. Na do ghe na rrie ẹvbo na gie, a na do a guan, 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 na hia. Ọ ma he kpẹ, Abacha ne iran ma, ne ọ mu ọmwa fi ẹmwẹ, ne ọ vbe gie ima vbe a khian na ya gu irẹn dọlọ ehia yi, irẹn wa vbe kpa. A i ke emwa kpa, a na rrie ẹvbo Africa ni a tie Angola. Ọghe ne ọ concern, ne ọ kan ẹre a tie na, na ma obọ de fi ọvba. Sokpan a i vbe ke evba rre, iran na egbe vbe gie mwẹ again, ogieha, igbaha. Te Rome, na vbe a gu iran guan vba, a na vbe do a gu iran guan. A na gha debu tie campaign, a na gha campaign, campaign ye ẹmwẹ egbe na viọ rre nana. I na vbe campaign ye ẹmwẹ moat, Benin moat. A i ke ne hia rre, emwi hia ni bun fi werriẹ khian, fi werriẹ khian ne ọ maa. Ẹdo ma yọ, ma yọ. A na rẹn ẹmwẹ ọkaọba. Ghe vbene erha ima tae o, ghe ne a wẹ ne a ru. Wẹ a i sẹtin viọ eso rre, ne ọ ghi kue wẹ iran viọ rre, a viọ ye museum, a be museum ye odaro ẹguae. Benin Royal Museum. Wa rẹn wẹ ẹmwata ọre ke na ta vbe ẹmwẹ. Emwi ne ẹmwata, iran wẹ, the truth shall set you free. Ẹre iran sẹ tae. Ero, ẹ ma. Na wẹ emwi ero, ẹ ma. I na ta, I na wẹ, ghe vbene erha ima tae, mẹ i te rhie obọ gberra ni. Wa rẹn te rhie obọ gberra ni, ne I ka tae ra? Mẹ i te vbe rhie obọ gberra ni, ne I ka tae, a ma wu uwa. Mẹ ne I ka wi akpa mudan, I rhie obọ gberra ni, ne I ka tae. I ke ru emwi, I ke zẹ owẹ, I ke ru ọna, I ke guan, I ka na erhunmwu gie ne I ka nẹ. A gha vbe ru nẹ, a na vbe dugie, a na vbe ru emwi kemwi na, a vbe ya vbe kpọnmwẹ ne I ka. ne a wẹ na ru, ọ wa rhie egbe ba ẹre, ẹghẹ nii o. Iran wa gu ọmwa wẹ, iran wa gu ọmwa wẹ, ọ wa rhie egbe ba ẹre. Ne ta, ne si ẹtan gbe. Ẹdẹ ghi rrie ẹdẹ nia, okiekie rre, mẹ ra do gha họn emwi ọvbehe, ra do gha họn emwi ọvbehe wẹ, Arriọba, Ọkarriọba, ebo na gha zẹ collaborate with palace. Wẹ ne a mu emwi na ni, a na wa collaborate with the palace, collaborate with the palace. Mẹ na gha khẹ ne mẹ do ghe collaboration nọ khin na. But I ma miẹn, I ma miẹn rhọkpa. Udunmwu rrie, mẹ wa họn, a wẹ iran mu otu ọkpa gbọ ne iran tie Legacy Restoration Trust. Erriọ wa ya họn, ina, wa na khuẹn. Udunmwu rrie, a wa khian wa ebe museum ọvbehe. Udunmwu rrie, udunmwu rrie. Wa kha wa, a wẹ collaborate, a collaborate with Ẹgua, a collaborate with Ẹgua. Udunmwu rrie, mẹ wa mu ọna gbọ, a mu ọna gbọ, mẹ ma, de na ya collaborate with Ẹgua vberriọ yi. Wa vbe na ya collaborate with Ẹgua vberriọ a? Collaborate with Ẹgua, collaborate. Mẹ na khẹ ne Ọkarriọba nọ, igho ne ima zẹghẹ ni, na vbe egbe do tae, na do suẹn, vbe iran ghi ru election wẹ hia fo nẹ, na do suẹn, na egbe a tae. Emwi ọvbehe mẹ gha họn, ẹmwata ne ọ rrọọ ẹta na. Rhunmwuda eniwanrẹn na wẹ ima i gu iran guan, ọ khẹke ne I gu iran guan, iran na wẹ erriọ nọ. Iran na wẹ, wa rẹn wẹ, ne I na vbe winna ambassador ni, iran vbe ma mwa emwi eso uwẹ, a ka lae kherhe, lae ghe dian, lae ghe dian, gualọ otọ na, gualọ otọ na. Emwa ne a gu guan na ya dia emwi, na ya dọlọ emwi yi. A vbe kakabọ hia na ya dọlọ emwi yi. Izẹ, mẹ zẹ hia, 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 hia. A ma zẹ yọ. Wa rẹn ne I yo ni kha wẹ, a ma zẹ yọ. Ẹna wẹ, ọ khẹke ne a gie eniwanrẹn, eniwanrẹn do gha ho wẹ, erha ima wa hunwan. Ghe emwi ne iran họn, ghe emwi ne iran họn, a de iran wẹ iran collaborate with Ẹgua, wa ghi mwẹ obọ vbọ, I mwẹ obọ vbọ. A wẹ, iran wẹ, a lo wo, a lo wo yo, a lo wo emwi. Erriọ do tae. Odẹ nẹdẹ. A ye, a khian ye ẹmwẹ na, I wa tobọ mwẹ khian ye ẹmwẹ na. Ọnii ẹre ne I na wẹ, vbe a mu iwinna ambassador nọ, a vbe ma mwa emwi eso uwu evba, na ka khian okhian eso, ne a ya dọlọ emwi yi. A dọlọ yi nẹ, emwa ni bun ghi rẹn vbene okhian na khian. Sokpan zẹ hia, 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 hia na, ne emwa mwẹ, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, emwa mwẹ, avbe ekhaemwẹ, avbe eniwanrẹn, ne iran do gha ho wẹ a ma dẹ guan yọ, wa gha mwẹ obọ vbe ne iran ta, ne iran họn ni, ẹmwẹ obọ vbọ, a hia sẹrriọ, uzọla eha egbe vbe Abuja, ye ẹmwẹ na, uzọla eha. Ma i kpe vbe ẹvbo vberriọ dẹ, uzọla eha egbe evba. I ghi te ni kẹ vbene emwa ni, emwa hia fẹ ni miẹn, ne ima khiẹ egbe ye ẹmwẹ na ẹrọ. Ọ kere uwa ya rẹn, ne ima khiẹ egbe yọ ẹrọ, ẹ na ka wa suẹn tama ne a na erhunmwu. I gu ọmwa ọkpa gu ẹzọ, ma i gu ọmwa ọkpa gu ẹzọ, ọghe emwi ne ọ ghẹ guae ne ghẹ wi, ẹ iran na viọ dee. Ẹguae kẹkẹ ne ọ dee. Wa wu wa ẹguae dobọ uwa dọlọ emwi uwa ye a. Erriọ ta ẹsẹ, ya ye vbene a ta ẹsẹ na, a wẹ, ya wẹ emwi kherhe, emwi a si zẹ na. A? Ẹmwẹ kherhe, a tama omẹwaẹn, ọ sẹ ẹko ẹre, ọ khian uyi. A na vbe wẹ Ẹdo ye uma. Mẹ ọkpa ọre Ẹdo ya ko. Wa ghi rẹn, sẹ rae ne uwa. Ya sẹ rae ne uwa. Wa ghi rẹn ne ọ khẹke ne uwa ru ne a na miẹn wẹ emwi hia fẹ na wa viọ dee, ẹguae na. A i kpitan yọ, a vbe kpitan yọ, a wa gi iran kpitan yọ. I na wẹ, a hia sẹ nẹ, a kakabọ wa hia, emwa ni bun, mẹ a rẹn wẹ emwa ni bun wa rrọọ, ni khiẹ egbe yọ, vbene iran ho, vbene iran ho, ne iran ho, ibude, iro ne iran ya gu Arriọba zẹ, emwa eso ne iran gu Arriọba zẹ iro, ne ọ ma khẹke, ne ọ ni pe na. I na wẹ te a na erhunmwu ne Ọkarriọba, ne ọ dia emwi ru, ne ọ miẹn eke na mwẹ ẹwaẹn ba ẹwaẹn. Ne ẹwaẹn nene iwaẹn miẹn eke na na erhunmwu nẹ, ne emwi miẹn eke na ma nẹ sa yọ. So, evba ni iran na mu ẹrọ fo. Sokpan, a ye Ẹdo gu wa hia guan nẹ nian, wa hia họn, wa hia họn ọgba ne ọ rre emwa, ne ọ ma, ne ẹ rre emwa, wa, ne ọ họn tama ne ọ ma họn. Ẹrriọ nọ. For the benefit of those that didn't understand our language, I have a written statement in English, which are mandated the Iyase of Benin Kingdom to read out on my behalf. For those that don't understand Benin, present and not present, and in diaspora, everywhere. So there's a short statement, but I've explained a whole lot to my people now. I think I can go and sleep well, because I've left the matter in everybody's hands. Ọba tọkpẹ. Isẹ. So, we announce what you say. Ọba tọkpẹ. Isẹ. Awa. Ọba filo awa o. Agbọba filo awa. Uwọ muẹn na o. Agbọba filo awa o. Agbọba filo awa o. Agbọba filo awa o, vbe ọ mu gbe okuta, uhunmwu muẹn na o. Mu gbe okuta, uhunmwu muẹn na o. Uhunmwu muẹn na o. Sawe, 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 sawe.